Menene dialetika ke Africa because bitakel ye reshang darame menije Australia menije Asia wij monam kelu enerameling jawme ruaine tide ka ruaine tiba kalet kwaran ndini jan metanyal mukule la kuzen palkone ngaish kone o kuäär Yecu Kristo kana no rol nyal ci jaga caga jog shagamin cha jaga gwar menen che jag bona ka wiara arla na ruaine dialatene karamo ko ngas beje boy so shun kono wala ke jan gwasa mene lat kon ruaine titene because lin kono raje shalat kono kuran ni Yecu Kristo ko jogo kono shenega ma sha jago menen che jag ram kan bible wi mono kelo kala da na roi kod le na roi gwandan antenial mi ku Yecu Kristo ko ila jak ka pega baka wala barai ka tung norin full kamang goro no antopige shikona meshalat pan ko tega manakon kana nye manakon kada manakon tiken tishatung linglin cha jaling shagoro wala ko babaloi ko tung nore ko dara makan ta galyang pan ko shalat ko tung linglin da ta galyang kelamona so ajen roi ko de pan chalat ka powerpoint dungo shagoro ko tung nore ko mete garam ngai kun ko tung nore bona ko ku ko mu ko ne je but ka kele la kono la de kan kono re ngwane dia la kon apal ko bana ko ran mana je thik ko bo kon ko le jag yede ko chokon promise ko an warol nel karaje ma wela deje kabata kel ga yemen gudwa so enu gom linga tene ni marke damar yenu mal ko pin enu gom titna damar ke nyima as long as sigarijin ko shiran wanga danien mitega turbel as long as sigarijin so yenu mal ko pin ko bana khud bana je thik ko daje kam liang mrong kapala ko kwira ba ko ne da ngwaraja yekos baraja no so akan kon ngone dial kan kon on to shanapal gwara mu gon shungne ko Abraham ko Isaac ko Jacob ejin kuäär ko smronga le ko lus ko pon ejin ko smde palaji reido dial godin ko ejin ko smte sinowal kata sinta ka bata sinamen shankel ejin ko skel kara godin kata ko smde den mitin gegadu chako jeti ke sagam ko gorne yo baka pel baka jejek pel baka piye gadu ko re roine ko dial baka share re bong ko tete ko jin bine ngeje godin story dial ke share ne dial chalatsen la ka lujine mi chine bible kwen kajin la ne news duk ken dial chapal ga kwida mar dial kan nye mar dial gosni dial te kan ten kan rama buraje men beleng ko am nyodo ten buka boss godin ka buka kamleng mrong ko be la loy la jin ka tieji godin ko gwa ga wa aroy ni jin soda kan hijne no kon dial ke roin ko sok ko boy ko godin ka dukken josh ken dial cha ko thi ke shugar ni Yecu Kristo la kwara inono shigamen de lar kenyam andaman don sibit bosol ka Australia ka roine tete ka roine to golong ko ne goro ne da kon be share kel but aken kono ben ka mangor kono bu kono lat men yam dong de tok o de kus de point gede kate gede daro de ket ka de toro raiken tung ning ne de nyam che ko bogo yel I think dia waje ajen bogo de da pai abogo pai doj men cha de dial men cha ko combine tin so kadi do matega ku daro wude jen ngwan wude badak de medin nogalong mishang mishi de jang loy daga che de mashaket de ye ko la be straight away loy daga bit loy la shun de malawade han kuäär la parnishan was ni dial minta basare pan sholan kanda Jalamure dormitele
She we the ye the door. Hagwashe dwishe bas. Dwarf shaitan hakwar mi gori ha te shui de ma. And below come, Lord Jesus tama ni guas ni dia la ro loida. Shara duerewa ni kelu guas ni dial pala gualeb de widele. Yes, cordial contin bako. Oh, la tiame ko, tiam win mon ko. Ta keter monishan. Ke shaitan. Ta nekelge kan ejen komter. Guri wan jinon we rodu because Jesus remarch genomi de Jesus was nidial ni shang the door Rami on Jesus hejen guanter. Praise the Lord. Did you read in the bucket? Take it, did use this 7 Adventist. Katega number 3. La wedding. Bana kanjik wish moname mu kono nyir. So mu kan akin o ken nyir tala kantega. Chikaman chala re roino posko ramalero de la mazwa lo general la guanterpos. Kramoro lela lawa nene agwanterwa lo general alamescos. Chalo no bu gagana wishar ballo no ken nyingwa de chilo de shig platen. Lara jadi bane kanjeng minyerne oeme shwane minyun savre waeme kengas kenalat bane weke Jerusalem bane we resh ke Yecu kel bamer kon push kerunti bas dor kel bane weshen guazinrel ro re pari nyal bane jidweri welu meni so grunity pastor ngeshkon en hosha poindane walpot Georgias in ryoka kwerni Yecu kel Chilemuni con kete ke guaseme Kengas kenalat bana weke Jerusalem Bana weresh ke Yecu ke Pamer kon push ke runti bas dor ke Bana weshem guazilel ro Repari nyal bane jidweri welu mani sogrunity basdor miselangas shane de weke Jerusalem shikon nyam kwarni Yecu de wenen min dene jeg ni barmaj Kengas kenalat bana weke Jerusalem bane weresh ke Yecu kel bamer kon push kerunti bas dor kel bane weshem guazinrel ro re pori nyal bane ji dweri welu mani sovereignty basdor wane ke kristu kwer minyerne dwer
bekon pelkami wanan dwer nyer keso ramshi dwer pel shekoy kwara kos bijek kengas kenelat banawa ke Jerusalem banewerwesh ke Yecu ken bamer kon push kerunti bas dorker banewishem wazirel ro repori nyal baneji dweri weluk many sok trinity bas dor. The last verse, Shisia, ni wasin bagaksi koshalosh, min la, guglukin jake gwaseme, conjugal kwas negneru ke oweme, kengas kenalat banawa ke Jerusalem, banewerweching ke Yecu ken bamer kon push kerunti bas dorker bane wishen gwasirel ro repori nyal baneji dweri welu mani sok runiti bas dor nye mara kanda mara dial wimon ngech kone bes jogame michi kon jis kon palpenyo gwa ka chi kon linga malade ejeni shisiang nu gwazin ba gaksi kashalwaj mila gug lok injok gwaza me kon jugal kos negnoro kawo me so shomo kon ko en Yecu Kristo lade rolnel ke gwaza me ledeni lad ela lad ke go so shekoman jagor ko bok Hebrew ko to kon go mishung nyam kos kapala ko kwidan so jalla de Yecu ko te diale chalad wi mon gwame lat ke ko nene nyot kan na kante ko shango Yecu Kristo woben amu biro da la da rolnel gwame ejene shamusu sa jogo tadlo ko chwa kam luok chwa ko mo ko sanduk ka chwa nyutta ba tet keje meno chute ko gwa rode kan gwa rel goide rode kan gwa la hok dial kan de dial la kan ka sen mulono en Yecu Kristo kata cha beliwi mon geje akan de tela na kane kata cha rolnel wotum lat gogo mele gogla jene berembe onang wi yika ko ba dwer ne dial ba ka palaga but anta ku Yecu le tatin geje gwami shenga la lar ko ne shengan tegna gaje ka ba dwer ne ka bene dial ba ka lay gaje ko sogrun ga so Yecu Kristo me shawron nel chungdere shugwa chosho ko shu Yecu shawnyam gwan ko ni sham lang pidan kamo gon der kono loy pen so bungutede bi Yecu chawo pal kon dial le kenwa pel riäŋ daga tega yomu shiga mala pa kuro lat ka ten mala kula yokane ne la kan wa pel sharga ngotol so mu bukan kulo tere bukan kulo shumne am gwanan ba ka kula palaga so en gogo morun mi shabarar shumutere shigwame kwana leke je to ajeno Yecu Kristo ron mu jenne am gwana chilada ma to ne de shale kroden eken babenang rolnel kenene te shiro de ralla ko gode keje ken jenwi mon bu kwajele lim today jinni maramo ke da maramo raylen ku diala titnone goro ne gor kuäär gwaza de Jackson chagamen talar ka Isaiah chogo jendeju de diok goro kuäär gwaza mbiaje jeg aramu gon jengni ke gon nyono peldupe ajalu ngo kuäär ka bana del paga palaga an koy loy podome telepe ko she dur ku chaga shar batte galle min mi cha sedo win mona me bata ko gwas ma ba daga je kajira mo mona mugla ro non ejin ran kwar Yecu Kristo chula no ro ejiran kwar Yecu Kristo jas ko joba ajo yere lanugo kare lo do ko shango kan wo wo Yecu be je gala la len to go nyin win mona de mer kanina riäŋ
a balang a goy anything any door ke le mi shiro yes ko kos wi mon me ates lo aje te na wi mon wa me ken dial met kenna amat kwani gormen a shangnyer kuznat ken dial to ne min cha ko la ban ka mer ko jiyo kadade ne maka je wona ne te ga mu ko no wi jaj ke kwire yo re roi ne ko kon la kam roi kon ga japan roi kon ko kwiwut ko mi chola Dhakiyeth and Dhakiyeth ne me shi Yecu shi jen wo ga jero cheret ko waje chola Jericho so upon in wo chola Dhakiyeth mo shawa awun musul salbaka man den shawa awun mereng kajen shiwo ne sul bogo koro ba chawo a kuäär ne den sul bogo ne chawo ka wud mereng chawo ka nyok bane jane wud mi shek me shi Yecu Kristo me ben ka sho je lenga lawo ne shi Yecu Kristo ire de kajen woje mo ko la lenga ne je te ga wud mi chola Yecu Kristo sho gorgo ne be nen po ne jane Yecu Kristo mo ne nga ban me ben charo je ga lawo ne shi te ga wuni to barbar to chiro de latin lawo la wulle de telo gwamde ne so mi ci Dhakiyeth me chala no point ne chawa chororo wo yire bun ngano mo cho ko dwija ko kode cho ko dwija kaje chawa sho Yecu Kristo cho jane kenene shi Yecu Kristo ne kaje shi Yecu Kristo cho mengne jare ne diale kon ko cho ji jogo Dhakiyeth berpen ana wala bo doro so ka taya chawo me ci go doro chigano me ci go doro Dhakiyeth kaje atela roi ko me chala Dhakiyeth chawa ci Dhakiyeth choro de je ni bang ka showo kuäär ano wala chawa ba nyinga dial baga kam ne dishan kamite garama sha mai ka dor kai chawa ba loje na kan wan so shi Yecu jawo loy ka wana ne awala shi kan ta ga shi bin dai dora me bat kala da kon kulo gor ko ne ku kono la gwe reide o gwe kono ja beso ne e sher mi sha ngune je a shan mi shiro da lare ne ga go zedan chara lad but take a gor kuäär o ngi je kon kareide ko ka roi ne de la shala rai bible ka kam ga kon shikaman ta gor ko gor ga pin ko bo korodan ba kon ngi ke mte ga gor kuäär o ne ba kon ngi ga kwire am ko la gor ko de kon ngi je elengo jen kel dong ne lar kon ne an pone jen Dhakiyeth enor sharam shek ka chalo falji store ka no mone she by accident take a gor ko ba kon ngi je en Dhakiyeth ko chawo pal ko wun mireng te ga kel mo den mu gor ko ne ba kon ngi ge jam en Dhakiyeth ko chawo use ni je chawo pal ko ne ram sul boka te ga mu gor kuäär ba kon ngi ge kwide can all this characteristic ni dial many times je re bun ga je chawo ko wi jat many times je re bun ga je chawo ko wi jat a many times chawo jen kan Yecu Kristo chik bin mis dual kel kashu Yecu Kristo che jogo ba nyanga dial ba kan de dial to kan ga lon to kor koro ba kon ni ga kwiden ban muke na lojo fal penya la bi bible be kon ko ne shi koro ko si kon teji kam ne yedu ko bible mo mo ko ni ajin bi nge jona so di ko ne shara ka bong ko ken ko cha gor ko to ne di ko ne ja ko cha gor ko to ne but en message cha gor kero ja cha tare de shi da ngai unless ci kuäär nyonte ajala kula gwa ko nyumar ke da mar gosun diala to konten mi jira mi she gor ko ne bi roin ko zbe ko kwen hono ko bi fal first ko ka roin ne titine chika tida kon ga ngaj bang ka sher kon ke ko widan bat kiti kwen kon ga karame ku gala kam go ko ba ga gwar pen ajara ma mo ngi kon ka jala ko news kon ko ma loda ko kwiro ke ne me awo ne bu ko ya ne no mama na ko ne sham no mama na ko ne sham ka shanale bado shi korokos jaga ta ko goro baga kamne ton lonne je ko lojen ko gora no be roje mono be ngai ko ne bewla da outside bewla narar o man gor kuäär janene ne kabiya right ko jane
kele dong de kolim ga go sindial de konten miti goti tene nyimar ke damar gwar ke mar ona ko ne tenega bible ko gan shuk diala kon biga lep ka biga kwen dong te ga makan lat ka powerpoint goma batere bible ga so bi ko ne yo bi campaign ka bi la mat kon so shikaten diala len ga tie ka kon if there's anything wrong shika jaw she keno dong mo ngoga kan dial just put in the comment kam mete ga michilo de che tiap re roine tedene ke shi shuk de che campaign just put it as a comment ko gan mana kon gan nye mana kon diala bo ben afterward kana ko menen bon ko share kon roine dia shigamala lel ba powerpoint ba la nyam and then ba ko ra jok ko ba ko te go mo wa ko kwen ngaje gan mana kon dial kan nye mana kon dial a roje nyam yenene kata te gaje ke gata an chalat kaje a shagor no ne en zakiyas kene jin mulurde no ne en point jen zakiyas en point jen right en shagor ka shede amuda jin yake je kan mu nyuzu ji rete gudu ene ci zakiyas ce wo joy ko rete gudu me she ben ka kristo ce kristo she je batte ga me shala da kane kristo kane ne je kajin jira mu da marama kenyi marama te ga me ngi ji ga je right zakiyas me shana me ro roy ne ga men ne mo kon lat o banaja kon kon ke lew ka luk shogo wal bangon baskel a wona ka bangon yo makana ko ne go ka tung nore forgive me but I'll try my best ba won ko ne ba ko ne go la sel me bro de len ka zakiya ka luk shogo wal bangon baskel sanye she wai Yecu kana zakiyas shawa kashu Yecu wo ka Jericho kashu red keje katega kuäär solboga mishwale zakiyas riäŋ sen kashu gore no be Yecu nen mi ram mitede ka kui bunä ka ewut mi shek shuring niam ka shuwa kot wijas ka be Yecu nen ka beret kejen duop amo meshi Yecu shuk en gwazamo chunyale ka je jogi zakiyas berpen ka pet ka badelwa te shendu en wala ben pen ka pet ka je nyor ka tesloash bas baro ka ne ideal te shaje nen atok ka ne ideal shaje nen atok kami ka waka I jen bawa jal ram gwan duere zakiyas shong en wine ka kuäär ni Yecu jok nene kuära ba kwish kel kanyen ga dial kamne chishan kami sharan mash ke duer ka dor beje shole nika ngwan kashu Yecu ejok wale shikantega ben shangame ko jenba agad Abraham ko ba garan ko beneti shibas ben gor kabaka kan alekta kuäran ko shalwa ko sharira ta cika kwan mace ta game chagwaje ka sana la kana lel ko gware so biku shop ko shalat ka powerpoint an biku kwana gwaten akele dong na kono ko ngai gwa men ko kono la gwa men agan mar kan nye mar nesh kono ne shalat kon this is the story meji talk a very short
a share me shake along, come shirana kwen, don't let on kwen in less than 5 minutes. But Kagwad Kukon and Wikije, Chalar Kono and Tenji Talkton, Chana Kamerwig woman. Meant to think in Chizakeas, shower shelling Cohen and a Yecu Ben, Crave, Wajaman. Katai Shabangaja. Shawan and a take of Medid, Mishirode, Lanyam coaches the Kias, La Weda work, tell a woman and a Yecu Kajako Ramashek. Katai Shagaja, Chawchi Jen, Chukulo Kodwijat, and Jadamashu Yecu Kurs for Chocolone. Kelada Konkulangajane. Ngay kona ray Bible ko ne Yesu shawa an ba ko babala no right war. Kame chala tije jaga ko ne nyunde ne gur ko konde jaje de ko jangai. Shi jaga jogade rameshianen shagwar shagutungen. Nyuz je kon ko en Yesu Kristo me sheben wi mon me kwala shol ko ne ba shol Emmanuel ko mulo no tuko scale ko kon. Yesu Kristo me sheben wi mon. In this story ke shada mere shada na me. Ray shared kan magatai larodithin and pointed in Yesu Kristo kagwama chanyo the law and a co-represent God to cotton. Just Zacchaeus chow kanala run, but Zacchaeus go on and a dawokos. But chow can show cocos ko mekan show cocos kaje a bonnet and a kujalangak ko and nature damawa. Can a Yesu can a long and Yesu me could represent cocos at that time. Canadian le kujalangak, Nadial kujalangak and Zacchaeus, Comune, cook and loan a dear. Kojiran, Mishura kam kus. Kakwani Bible nisham. La unijin kumidinijin, sham would lagad method. But Mukini Bible Mukini Quen, Alachilana Duerku, Ten Lady Lakan Markani Latkano scale. Jin, La unijin go to queen, but Duerku La unikan the moon and Nialabakan line. So Jenny Shakula shot cone and she's a kiss. Chawan cone and a day, of course, then and make while symbolize Jesus can along a minute, code, cone and a duer. But a moon Zacchaeus duer. Zacchaeus make on a mesh Yesu Kristo mesh odore, Chinedia lechidorar, Chigano Yesu Kristo, a move doram la one duer mon. Code, cause Zacchaeus a quarren to Tolga Solbong. Native to Solbong, your quarken melcana ledamu. Lekano kuäär. Ngay kono naga ngijon me lati ga kan ba kalela. Chaka jog shwa peg mukan kamye ki peg mukan go ki chwa kan. Ko dong beben ga shang dong ne sine dial dong de peg dong di yo di ga yor pe ngaje bungu tede. Chawe baji jogo ne no ka dong di yor real kel pen baji jogo bi yoro ba ga yor pen. So real kel do den chaw la du de chaw office but bo dot ko kare jeb ka den. Ajen doba ku kala riangaje kenene kajin the same system like kana today mich ay jag bill ka bill ma ken pay on time ngu bu to gona baji jogo ne cha wude chare maybe ke $10 ke $20 allow you your pen ka pega thin pega chare wude so no mone ata kul gana ajan ko lar go business sure take sure with it thin ajen dobe ko lagu ko eneramal la sul boga ka juice at that time ko letken ga kumarom kel chawa we ke on ne ken ga jijjangne ke ga jidwere ko kan la kan ko ka cha gor e ngunu ken ko to ngone re ngunu ko sko ne shiran sheda kwal kenene ne so jene cha ko symbolize ko ken ne dialte kon te chiruden tangnyam ko Zacchaeus da wada Yesu da ko kulonen da wonen so kana rolonga minene je because cha tak aduerga so many me shojen chukulo kodwijas en jaze chukulo kodwije ajen kul represent Yesu Kristo cha bajagwi mon ko gama kul lagat kos kajen ko kono logo ko kemesu ci Jesus cha wode cha wa en jaska ka yen kar kangai kono Yesu Kristo
mesha pod wijad mesha pod ne pod ke je wijad ejen ko la kon ko mechi zakiya za on ko ne be duer ga te chiruden par nyam daga no kos baka ban pen chokulo ga Yecu Kristo and then chu Yecu Kristo chokulo chu Yecu Kristo ko kam ne ala chi duer ga diala ta chi dot pen and then chokos choku to that kind of relationship chana me gwa misha gorka kaje Isaiah chana mergwe ka kwi story ga ne ka kwi duer tene te ku zakiya lele ram joko shakwar shebenen chane mergwe ka Isaiah all right ka Isaiah shoka chane mergwe ka Isaiah shoka jindiye jure bangan chane mergwe ka Isaiah shoka jindiye jure bangan te garoj mishalar tun go me chawde chawa logo ka duer nas so ka Isaiah shoka jindiye jure bangan bas kel kana bas raw te garoj mishalar tun go me yeah I hope yeah that's good just want to see that good corner chawa log goga duer nas Isaiah choga jindi jur bangon salar go chawa nene tet kos nyal sheshek ko deraran kan kakane jiske diu ko shedeling dundo duerku shakamdu da yenokos do chiduerku jipeno beji wish ka kwish mo shejeling so shalar kon go man ka Isaiah ko duer ku jira mo aken shiruden gang nyam du yenokos ko ne kos shejebenen ka kwish mo ko ne kan kos kanaji chiduerin tang nyam du yenokos do ko ne shejeden nen chawo ko kuje mo ken roju ken lela ling ajene kwala shat ko kwi ko ne ajene kwala shat ko kwi Zacchaeus ajene kwa kono nong that story gaji chi story mu ko take ne out of nowhere ko ne gor kwar ko ne be kon entertain ko sam tango ne lana lat ka shene ko dong de loina de tet ki dong de tok de dol ki dong de lo da but en shade me kam waje kon ko kwi ko te ga mu ko no bitin ray bible kana makale utin diala sha gorede gorga gatin ko gor kwaro ne te ga mu ko no wish ka enador first chawa correlate ka shanga ta ko kon ray te ga dan ejene ku kon lugi ko roje chalat ka Isaiah ejene babu no ka share Zacchaeus go ma ko ne dial de shi kam ne shi ngak la shi Yecu Kristo chelen lord kan duer ga te chalat ko me jene da wo Yecu Kristo ka ke da wo kos ka akena ga banpin chawo no it cannot work me shokulo pen loy de law ne shokulo banpin and then chokulo take away me ne no kos kajen gwaza mo me shi to chawa me shi Yecu Kristo nen chawa shi Yesu jogo berpin Zacchaeus awale bawa doru ka bana wonyor kel ngai kona so jiram enran wi mon mishi duer ku shiga loshkos chi tegdu shi kam Yecu Kristo chaw ko la ja welcome ga tet ka dia ko jiram mishi ga de shengo as long as me Yecu Kristo nongi chaw ne shi ku cheji bu jojo ejen ko la lar ka ejen ko la lar kon ejen ko la lar kon Yecu Kristo ga ne dia la baka gwar kam ga katala ramba ba mu jojo chara na me jogo ne no jene
ko again the reason about ke we mon ga ko na kan te ga jek ene ramishi banka chen bu mutograr but jin kara bro do tugrara ko mo loy do ko ne ne te ke ti we mon gwa mi and then bi alo jitin bi Yesu Kristo bi jogo ne chiron ko ne bi gor ko ne de dialo ko ne ko tu bu ko lu njoka ken kan ne so kelo de ne ko kono le gwe ko en Yesu en Zacchaeus me che duer ke me che ga ngai a che ga ban pin ko ngai je ne ken duer ke a ken peno ne de ben ke Yesu Kristo chokule jien choga ban pin ne chokulo kodwi jat ko bo kwaro kos bene ne gwa chana mer gwe je langu mededen shamar tan gwa me mo kon ko mo kon ko basene be ken kon nyos midini jan long den mo kon ta a chana meru ne amanyok bane je mer gwe ta chalat keje so chana meru ne bane je mer gwe mededen shamar tan gwa so mo gwe kon gwa chanyo galar gwa me mo kon kona kaja na Isaiah shoga jin dieju do bangwan dan te kal din te duer ko ken di chamat kora chawode Isaiah shoga jin dieju do bangwan bas joka na bas ngwan chawo ko mula de jo cho ko chitetku yar garem which mean shana shaga na kala lo ko zawone ne shwana nak kashi yet ku rong ke je so yet kon shi rong ke je ko tumure sina kwal ne jwan kulna ko duk tungwan so yaran ajana kawran dor je ajaran ran je chawo yet kon shi je kon ga jar shi ga tyang de je ko tumune ko kul kon chumutere chawo chitit kon shi ga tyang rem ko ne konna kente dialo rene chawo tolgan ngot kan yal chawo ke jin ladini kash ne kala lad lebduni ti je you see Ray luang no ko chalar ba ko ne shona gon ga shak ka chalar ba ne wona ne ko logal leb roy ka ka mngai ko no wi mon go mene ene ramala dor check show quickly la way ne ram mo pelle den but ka ngai ko no am pela mone chawo nyam ko chawo ye dor ko go ala ka dor tin we dor bi mo ko show quickly and then bi ulo jala fan and then batok badol ba way ram mo pelle long la dor mala mo je show but nini one ne ejicha mislead ko gane da lara to pelle wandien but wankot chawene ne pel win mona me e dorokos okay so akene chala rai roi kos kamu ko kone nya gwamene te ga to ko ken chala kon rai de sha kon nya go jongno gwamene right pelle shogo bakel bas wal bakel awoka jandara chawede chawete ka ngok dang bakel to locus nelke kabaro ti jek je chawo kele nyam chawo awang leka jira momono milla wang do lat gorno ne brolyak ke binagu kele chawo no mono locus mi jira mala totone de jiti nyimar ke damar ko ne goro ne broja mono bi bita mono bi pal ko an shang mono shemino ga yekos bada mino ga yesheta katan dialo no ko ne yeshetan ka tibna kon mai tel thong bana jagredian tel kan ngam bala jagredian chaji lok damar kan nyimar ko ten lokos ka kantin kan barawton ten jeg longaje chawa kelanyam chawa awang liaka okay chawa kaleb kasha chikona pa ko ne ta jarwa jama ka izai shoga jindi yuru bangwan ko tumude chawa leb kunchi tyang ne kan ga kaitar ramalat sok ken yinen chawa alef kasha jirano bu kaj be kaj kujije kaj mon baramado den be wono dereyo kujije wona na kaj moyo baramado den be wona gayo kan dialo to ne kan nyon dialo secondly en ramle roy ka kaj nishan ramachura ga tok roja ga kaj shawara momone ran shaitan min chakol larji shukr min ci Yesu Kristo ko lar jijus me roja ga ne chagad Israel ke Pharisees kene go ke roja ga kel
Pharisees kene je gorga tero jaga kel jaga jok John shoko badda ko kayen gad guru ni shaitan ko jen aneng nas ni tugode chawo ka tal som terede jen agwan kaiga ko jala ajen to kaji kenyen ne minyoz ja wi mon ko ne en jira mo no gwati kene wi mon ke lew mi jira mi chitigdo la ko ne tele song mi bladre tegado la gono broja kaj so gore from today ko bishano palaga kosko ba kajamanu be woyredo so kala ja kono nyok eno tumode chawa katet minagran mi kushmu bijal bes ko gojene jarama manede nak beran par ga nak ba chawa no man shukos shagor adwer klosh mi shep tijek loydu milash gorno bishemni tijek all the time tell mu go mi chimisha la gorno woje mungu kana lo nyintino dor gor ko dong na nyi bijal wishar bo gorno dong na di tijek di ko lat di shirandi dom di durandi kwal di na de ko kos di kaji lat kente diala ton eno loydu milashar mi jeng sham ngenyewo ne telo kosmetere loydu e shaytan jalla ray loydu but no kos jiko gor ko zo ne jindiro do rire tatone ko di ben ko kuäär ku Yecu Kristo kada jikan ka taye ce Dhakiyeth cero ce jaga caga goy ke jaga ben ga Yecu Kristo ka shwaje jogo ne ci kante ga ben ga ji wala chawo ka shuk ti pes ka lane kami jeg shudu mila pes ne jen gwa da bula ne ti jeksin chawo jaga no mono ngai kona ray bible ga chawo ku shugra mo nong mal ku kala gwadu wi pam zayen gwan kodo pam ko ngai kono pam ne mu kod ga janin la ja luang ka la ja yeb ba chawo ram nong no mal chawo shukala kan le kan pe da long kala che shaga jago ko ne je shu ejen chawo lo shat jen tamo you see chawo kenen milani ti kajne karame lani nyin daga jira man neno ma chai shol go kor chai shol go lok chai shol ko dong te ga mi je kam nene daro ko chai biti je mun lero ro mon but ko goro te gram rin bulok but ko goro bne do bu kam nen bu ko moy go problem keno goro nene dong dara mo dare go je chawe bro short ten bio lar no chana ma chanen ka chawe this one it is shemugo chawe karamal lani nyin daka ramala goro nene de na dak ramala goro de na ga ramala goro nene de na tagrek chaw kan de diala do na let shaytan bu goro jira mo da mar mo ke nyi maram mitika ray loy du ke la daga goro nene be ben ga Yecu Kristo be jogo pallega ka be ga pal roy ko do mene chalane ye yan krodun raja ko kuidan kondia kala de jako nene kan de diala ci kon go goitana mitega misha mention goma kachi raylo da ciyo goy kaguje jawana ne tiga millerisen goro be binyam kot kabi jog mishi bilon go woje jakarado jongno koro kosko ne kamnera ko chalarka ka Jeremiah mechi Jeremiah she jako ne bo wodo ramala mulla jatat te jogo wer go gita darami ta dar kaje mu wene ne yo kulunjok be jokulu ben nyod men ko ile jakaje me shawa ne la tada la munu mala kana be tada yo mo kana gwa ka pegan gore tawla ja kana nyok be de ka be tada tanga ci kos cho aiza cho Jeremiah cho jogo be tan le no mo kaje yen mi sharudun loja mane ende yalat ka jen tai mon de ye tada nyok ala nyen ka de yalat ka do mo ngorien so me pen kono ne shikon nam kos shikon go je gwa ka chikonwa reide ka soke lew abu kon let kedi al bu kon lel o kan kon rodan losh kos ngut kon ti sher kon ti kan wi mon kamu go kon nyagwa me ka ta chalar ka jagwa me nyok chawa kenen milani kajni karami leni nyindaka kamni nene ti lamas so mo mla gor ho binne ti lamas biga dak pen so shimgwa chawa lok ka kui dom chawa
she gor ko ne bitela be mena bugodom ngai kona wala chi control tenata Africa kene USA kan Canada chi parkel ko chi roi ko si jere shere ne dial mishi shek shinen la beje ni jawo shek mabagor mishi wuchinen la beje ni jawo ne digo baden shiang man shi shiang mo ko kin dial shi nindi chi control teno wala cha kon joko ne nin gur ka chawo bi jeg ba ko remno rode mishi kon te dial te chi kon go gweje tama go let ka roden is because ci jek ci remno ko shaitan wa ko mulo ngeje yede wo ko mithengo wi mon ko ci godon badda kaje ci tiap ne ko no win monet senata chalo ngot ka tay go ko no gaje no wal ngu ko no kurunte kon during the 1990 ne kon ga 1970 ne mi jen shere ga 2000 amen abeno ga 2021 amen taken ga every 2 years la take ga long ngai kone ne mishi wood mu kon wood de den misha de nen da na kem no weekend ko go ki je mi jagalon mi je shek mu kon sheng mo de den misha nen da na kem no weekend en jal ba ma chan da kular ko no wal culture an jal na ba but ka jal na ka je bang shi jen jal kana bang at the moment ko jal kana bang na a culture but jal kana today cha ler cha je matten keler emi jego kos ko rude gorudo be jalga way me look good kamen ko men ko ba wene ne wudo mane balam kamen jal kan moy ko ga bene ko ba ko je wunu ko ken ko ba wene ne ipon ishego mane point de gwa but kata ci koro ko sere alaga je chawo point shek amitede amida wudo ne na lajen wudo shek ko chawo ka meneten daga meneten sheng de ala ta wud chawo shikanda shi do den ka dawo ngai golga but ani shi kwan diala ton akan gor kuäär ko zo da kon shinga but ko shingotede ci shianan cha ko cha were tega ci beni shaitan ta kon bos ko dupti jek and then to society to break down ejen ku kon lenen ko mene dor dial tere shing mushunga da unless ti ne darawto ci kan gor ko bukan kuäär ko bukan tegden bukan kam kuäär ko scale bukan bible kwan kel ka bukan pal kel the shing mala shunga ko kan gat ken ko right but mi shide ne law ne wutte ga politics ti shega balang then god be ko lo bang anga be ko lo golo yo a shaitan be ko lo gol ka chalar kon ka Ephesus ta ne shiga shingaje ta da wuda shingaje man ta da gada ka shingai but ko charo ko chalo cha pel nong da de ko le jakra me ko kon le shap cha pel cha banpe ejen non ko re kono man karwaino kostiti tela kante ga mada dien mabane jagola ka tela pel mada dien mabane jagola ka tela mal mada dien da kono jagola chawa eni re rwaino titine ka bestweni chawa gada ti rwaino gur ka shungish mor pelresh gada ti rwaino gur ka shungish mor chuko pelresh ngai kon David mestigo ko zalongone o shinginu ko chaka kamloy de long ka mejene che Solomon che jo mugoro ne bijin lo kwar mugo chawo ne ngot kos kana roine ka nginye ga dial chawo tiet ka chu ta mo wojire den ka chu ta mo banyere den ka chu o bukus to kenete be ko fal so mene me Solomon nongo ne be pen is because chawo ko ne men one and then men te chakulo kwen ke kusken te gabano and then Solomon te beshajira so ko kono kaji Galatia shoga bakal bas wal bakal chalarde chawa kan la rajaye shenga ke ye ka shwara loshkun jaka pot ke atin gorke a point now kala de den da kono ngaja ta gan mar kin yimar o jira momona mishaji pot chital power jin mishaji pot chital long chital bom era mishi podo da ji doge joj da nyungu da kamaj kada ji shwa ke anyway goreja ejen ko kono joko ne
mu kono bose ye chawo chiwo shokon bu pot kata chiwo shokon bu pot kaje chawo chokon bu longo ne ko kon lat ka duogo ngore ban mu kan sha kon bose ye bo bo kon pot and then ban wala ni ngindial nyingwa del ngore batte kel meda kono kula ngajane te kel de kono kula ngaj gome chelarde te kong de kono kula ngaj gome chawo kaba solbro chawo ko min gor ponye gwaja kamen gor ye kamen gor ye gwaja kamen gor ponye ko titi gwashke karo ko baye pen let kamen nog yene kamen bos kaye ye chiyen te reingude because we are learning to go tell one me biala tol and in that way tell way me baye lukaje but chelar ka bas wolba on chawo tama kalat point joshke chawo menyam eler marawde e shiang shigo ka nyon ka pal kuzni goyne ka tit shiang nyer gak ka tiel wang losh shiang rola kuznas ka dagnas tiel yong kone rol ameni sheng tin shat ka ke kentiti lara jaye shit ka mesha chaya kon luok kenne tin lat ka ngok titi shiga kuäär bijak. This is a great warning. Menong de rano rugui ke jendrai bas kana menako hen melala ka kan diala sha mention gwame kashi kuäär chalar ko nene ene ramala titine che shiang kuäär che bijak. Mi news ne je konko as long as you kemi utidinu mi golat Yecu Kristo chango woben a chang sholoro do jin Kristo ta o Yecu Kristo beneron banye jepin o Yecu Kristo beneron bu nyam ne jogo jene ne ka melana malan melana loko len kedi len bible ket kalen na wala record be ji jogo kwaja ji wore ji ramla kondere because of what why jogo ji wona ne shu yongo kwang we gami yongo no we gami yongo ne jinga kwang why la ya ji do gare bible ko ne shu shangro shu jalat we gamela rin shangro why la ya jogo ko ne shu mena thu dong shu gor we gami la dine jin ko gojo taramla kende diala tan mu ko ne ga damar ke mi marka de sha kon loge ke this is the reason ko kon new stories kies ko broad we can do diala dong ne jipen ko ne di Yecu Kristo di woni am ne di abukos bishop mu ko realize kan titi la daga biga bañ pen and then bi ga kuäär tele mu bi jile la ngak kam lu yin Yecu Kristo tele mu bi de ten Yecu Kristo be jikap be jila nyam gwan mu gwan jogo ne welcome ko ajiram shi roje sha gadash cha jaga je sheno kende diala tono ke tillo go kon ga jetu gor kono bana ko woj rete ga dan ko kuiko ne nda kon kan te ga da kon je so mu go kon ne nyawame chalar ka mesi shoko jandaro mesi shoko welkel bas jandaro do badakan bas jandaro do bangwan chalar biya ka yenne dial tinchi shush kalat ka se hashkun hanba ya mushkilon lasa gagda wang nukun ki nge jaro ka ko arami molmol mukosh loide aramu molmol mukosh loide kabia longjek ku kuyen kun ko gagda tiaga ka hajde pole keninen haje te kai Yecu Kristo ashang shungne telemi did long mutarere haje te kai Yecu Kristo ashang shungne telemi did mutarere an haja ku kon le thot pin ko ne shikon rolong je shikon rolong shong shikon rolong ko ne da kon ro ko da kon lar ko gwade ke da kon daga that kind of relationship tin diala shikon yan pin Yecu Kristo mu ko kama ba kam ne shang shung ne da and then ba dirba kan which is exactly mala talk michipal ti duer ko jigoto ko shawo shang shung ne dan sharaga bi michilop nyamkos mele Yecu alelo mishi ben nyam da kaci jogon ne pal mishi ben nyam da kaci ko ci jogo pal der gaga hula togo
Yecu Kristo la dwer ku diala kon la kane. And then be shang shung them at the point the bella point be Georgia la to leader chang kel. No ne ga nyam kos kan dwer kon wang na ken. Ko shawo kos dan chara ka man me pet. Our God is like a consuming fire. Tell a goma taw it's destroying them. The laka woja out of the record. Ko gwa chago gar pintin bago shoten. Chago bu matima man shankel. A shang wo Yesu Kristo woben dwere ba tim ke dwere ba ejectin la ken confess. Dwere ba ejectin la ken ro loiten pin aken dwere ba yeka ko kerun. Ban mi dwere mi chi Yesu Kristo jogo palle ka kwiden dwere mun shabatin. Cha palaga for good. Kozdan ramana na palaga ka shelo itinurun. Ran we mona men ejelaran laran palaga today ban mi shaw gaguru ni ran lawati min medan. Ejala ko lawane ne ishang bara moshunun ko bar mi shaga laga togo naga me ayinti yenge 10 years me tatiniga nyam la togo natin baga ben baga amene mi shala da wala. You know? So amisha gwejala character kake banami nyos ga jakon coach de kororan nge ko titini shiganda tare tagada ci Yesu Kristo ci jijjoga wala ni marke damar me jira mute rai taga ka tati tin ngaje ko guje wona ne shandu shawa gwalon shupoj ladiniler shupoj ko ne biban ga kos ladini yonkonga shupoj ko ne biban ga Yesu Kristo ladini shing dialan jebta salar ko ne shikon kadalak shupoj ko ne biban ga Yesu Kristo ber ke Yesu Kristo ko loini dwer ko pen e jiboinga e jelaka bliu ko bu ko ni Yesu Kristo be beladaga bu ngutede bro kan nesh ko ne wude cha podu jat kene Yesu Kristo kel from the time she Yesu Kristo jogo ne tema rekwar angu mechi togo ne cha jogo I promise you from today bitte tin shankor chello no ram me chelu chu woro nel bat news ko ne jogo ne cha chudu cha gor penyam cha gor pen ko bukta ga la shang wane dial benen bitte tin kenen so eno beben ko kos it is never too late on kuäär show control ke time said ko jira mamu ken ben ga time me ba jongo rar no time ja said we mon gele a time to ga Yesu Kristo nyam gwan ko mu obrarun ko tele pelaka milale ta look chango this is the time why we ku ngok tin chagamen tala kan news ko aram la gwan der ku ngoda la gwan der aram la gwan shung ngoda la gwan shung aram je ku ngoda la ram je ko gwa we ngok tin ron che ngok tin forever katal shaitan lon ko balaw ben nyogurun ba wenene no ebe jele jako be der ko kane diala chango kujengo kos ko moy ke yede me bikan shaitan bikan tiam ga jala shi shaitan chabule ta power ko ne baka on ko ne bika pan ne more ajen chayu ko liti wala Yesu Kristo der ku dial nongnaga be bakam shang shungna shu poj ko ne ebe ben ga Yesu Kristo kamala problem jene membo kono kulo gwej iyo o en pone jen en zakia zane meshaben gani Yesu Kristo bugo be miskel chawalar kno era man gonduere mo goram gonduere no mona of course mu bere lwakos netin te thin ba gwenyete la la dino wal ramme a gonduere ko do be men te jekte la la dino gani am goy ken no nori but chawa wan kos gwejene tan la dita chete diale kon taka pal ejene kwa Paul le joko ne ngudi ne bala roy ko kejete dai kejene ne la naganana kene diale ko le bala roy ko dane ko ngadre ka kene de la na jaga jogo of course ne men Stephen me bogoje era me ko je to ko ne bapu but chawa ramedan shije lo ngortono ne antamane era me jidid chuponya wal taliu ke Yesu Kristo kel chawa ponyi shiben neo chawa ponyi me jidid ni Yesu Kristo tegraida but chuponya shendo already ajiche discourage ko don ita lade to chikut jibu no ga
Don't listen to that voice. Me take a job, me jogger loy do ko nene. Cha too late chidan mo ko sko to le ka lati jek. Joe mone, a Joe shaitan me pen ni jo nene bu kan take a bijek. Come we con your woman ka ta cha lat ka je. Some make you tell make talk. Was the key as to jogo to win. Yecu kaluk shogo wal bangwan birthday. Yecu kana zakia so me shi Yecu shop and guazamo, that is kagwaya shi zakia to code widget. Me shi Yecu shop and guazamo to nyale kashoje job Zacchaeus berpin kapes ko ba del wa te shendo and wallet sho ben pin kapes kashoje nyor katasloash wish kon gan mar nyamare Yecu Kristo te gabraj misalar kon Yecu te gabraj misalar kon kanyus shoga jandaro kanyus shoga dogbas jandaro Yecu Kristo shawa lenga han shonga tok duel kaduanga sik mite garame welling mite garame ling jawda kala bisik babban resh kaje bamis kaje kel kabamis ka kel baramin shi tiem jaka nyur ka kel we kom kwara da sheneke o shihan pin pot kashe nyur kel ka gwar we kom kwara da ramitake jis ajaling min la riye koze dual cause. Now we corner and Zacchaeus. Point again Zacchaeus mesha jogo Yecu Kristo o jinber mesha jogo Yecu Kristo berpin ke pesko on today bodor chawe kan Zacchaeus kan lep ko gwam didalong cho ben pin pesko long ke choje nyor ka taslosh jira momo Yecu Kristo now la reje dong sik kramo jawdo ling jin lingi jaw Yecu Kristo ke yeko se shaja la yeko la jalinga roja ray loy duta ke bi mal nokten ga pes ka taslosh ke bi mongor bilat wala la ja hodi abula ni nyingo mugo ikona ga tashi Zacchaeus mesha jogo berpinga je tashi duer ka jaga palpenya choko ko wijak chukos cha welcome me kula la symbol of Jesus Christ ko chenen ko nene jin tikel ga gada kamugo ikona ga jen ta ga je shawa meshi ko woshan Zacchaeus meshi kwanta non wisar betka biga be miskel chawa miska ka kel lodane ta ndang mishi kos michi no ray loidu atachi Yecu ko lar ga je kan news ko mu yon no ko ne be ray duel ke ray loidu ban be miskel ken roine bien go sham kel yin Yecu amu ka roine kostetene buku ko ne lo ko mechi Zacchaeus meshi ga nyur ken Yecu Kristo kel la misken lodeno mishi nyur shi roine kostete chi ga lep la ko ne ga le yekos la bere loidu straight away ka ko ne ga je la ja news duk dial kan mission lot kan ka ejeno ku ko nen ko mugor kono ne bana roine te bana ka ngaja gwa la gor ko ne bana pal ko mu kon ngawle ko roine te din bi yekos bete kel kon bana mistake no mon bana je sham ngaja kel ka bo point dana gwa shiga mala kon gwa sham ka bo point we today tin is a balong ka kwaje lenen mechi Zacchaeus mechi nyur kene Yecu Kristo la ne misken kel ngu mechi togane chaw jira mo mechi tegdu shi red kos ko gwan shi to ko biroy kos bigo kwen chiri ne ndu wana ngai ko ne ramo mo ne charo red kos ko ngodo gwe kene shanga jene wal so la waka mu kut kene je but chaw mechi continue confessing chaw mechi continue la lo jini duer ko pen chaw la bene kante gare doaro instead on ne tene jin gwa yedan
ajene kul nen ko mechi zakia za to ko misken kene Yecu Kristo angu mechi to chawo choro de je me kwala accuse ne chawo che je ne rore che Yecu Kristo jogo ne kuäär atogo ne wale mite karama che nyinga mai ke shak chawo ba kam nyinga na ngwan chawo ka mite ge ramala shan mital dor wame chawo ba jammo shi dor ko ci zakia se shana mite ge jene wal che go ko shang dere che gor ho we wo che ben ge shang ko Yecu Kristo bete de be kam Yecu Kristo. From today, from that time, the symbol of food eku kana lisha malaro kod chawo jira mamona michi roi kod michi talk michi Bible chion ko mele bia chanke ni mele one day chawo michi talk ko le bia Bible mana chawo kan nyingu dial jekta la le la kala do loy do kan diala jinngak do mele de gule jek jinngak kole la kol gi gule jek jinngak teran la romana gule jek jinngak kunu mela na kudu geje shanga gala shingaje kan de diala do yonko ne kan diala do gul kan jek then bukulo okay but gwala ga kwidi ban mugul kut kaloga buka kangen dial buka yakkan dial betel kel chawo shang mone chawo chi kante ga ban dor ngodo den ci do no ba boy ni je ka chai bon ci lu ko woro de chiro de je re Yecu Kristo bu lan len nga bu lan let korani Yecu Kristo shang o koran wo ben ci jibu joyrar ba kaniji ka beji jogo ne ejen len mu ko ci kampe ga maga ci pega do den ci uno and then mush de jane ajene ku kon nen ko mechi zakia senior kana Yecu Kristo che duer ga chaga ngaji straight away ko ne angula duer mona and then chawa che ben ga Yecu Kristo che duer ga diala ta chaga wo which is a great challenge to all of us today jinda mara mona kinyi mara mo mi kene Bible mi tele Bible ona ko bi Bible bi kap kung no roga ga Bible changa man tor la lak ne ji jep kane bi kwen But kemake ngai ko an Bible me tege tun wana long ta gore de men to dot kon go ne kan gor tan mi shire de ko la ga ya jag la ga yam mamutin e bi ujug o ne chagul kwentin you know Yecu Kristo don are lo aju today ke yede yekos when the Jesus step bin we mon physically be lo be don but yede me ja we mon ajan lat ko gomene ka John ka news chogo de bas jandaro ko an do an si karamo joro ling kajan chokulo go ko ramling malad ye aja kaba ke aja ling win mona me tele benefit mi benon kon gan mar ne mar mi jiramu te roy ko miton mi cheling wor kan nyi mora mo mo guji tele roy ko mi cheling chu gwereje chu kondeje ke chu gweneje shara matalot ko Yecu Kristo me cheben wi monwa kana nyur ga Pharisees kana nyur ga Pharisees kana nyur ga gora kana nyur ga ne diale ku pala gwe ne ga ne ga shungne chuune jen gos ne te pala gwe ne to ga ne la je jene babu jogo je angu nyur kel yen kul ga na mayna ke ler ga kana sol bo chaga jogo ne tel joy tel kim gor kana ene ne te jos krodien ko garan be ko babu gor ne de ci pat mu gujiro kende bak tenere dobdo baramen shibat be Yecu Kristo be dobdo be jagor kamu guji je ko ne ajira me shibat gwa de nyam kaga bade shibat guji ji dob chi benen loy ni jok u sholo gan moro ko kene guji shi bangwa yi ko bakten u sholo ga jongna ka kante ga jagwa chana dob chana je kataye shol jagro den ga je mele kanwe chi masaye men chalat re roini shine je excuse me so kango meshi togone so mu ikona kadit shoko wal bangwan tan jarwai no ko chagolo describe gaje dit shoko wal bangwan bas baro awogo wal kel chawode chawon wat koznal go ko long ken la jaga tek la jaga tek bum kallo koznal ka sok ken la jaga rami kush dor kapel lo koznal ka shung
kala jaka loj ran kagoa lukos nyal poske kala dob ajak kaboy luskus nyal goye elong ka betesin amani shankel kalokos nyal kishung ka ken dial ka sok ka gowni ken kadab in laylay kalimni ken katwar limni ken katwar in shadim kaga ken la luke jangdu mo kaga tidien jeke dorsen ejenta tarwaynu kos chaga shat kejenta amanu ko wonene karwaynu kos mishi benreidien chiro rajigi la ajin the same person anymore laro rajigi ajin different person ko lekan tegdul kana ger mishi sha gorko buga kwen ka bimenta la reidien bi latlet jene ku holenen ko emiseshi zakia zabasham gane Yecu karso mokulo lo na right kos mishi kwen Zakia's life was never the same. Chawachi took the chororo ger immediately. And which means from that time, mila kwele ne chukul chapel. Mite galati jagla la lade ne me kwala gwe kejayo ne na gwanduere keje me kwala wei shi Yecu Kristo chonyur karama gwanduere keje chawa chatotoni chapel bone. Kachi Yecu larko ne shi Zakia's to kantega chejag because of his action. Mulodo nene emeshi Zakia zalad manage dila ko Yecu Kristo shole ne dial ni shang wargan shangdar sinin pele jide pinga gad ka dial eneramu jide de lingo nene shole shude chawa eneramu shud kwani Yecu Kristo waje shol chawara mon bungutere bakantega bejijek ke bajaken so kangai kono ko look shogo wal bangwan me chakule chawachi Zakia shong en wini chowa kuäär ni Yecu jog nene kuära bakwishkel kanyen ta dial kamne tishan kame sharan maj kador bejaloje ni kangwan kashu Yecu jogi wale shikantega ben Reishangame. Ko Jenba, which is Zacchaeus, agat Abraham. Ko Bagaran, ko Benetin Shibat Bengor, Kabaka kan. Kanyanen. Of which that from today, Jiramashi Benga Yecu Kristo. Ajin gada Abraham bone. Jiramashi Benga Yecu Kristo. Ajin kar Abraham bone kangas. Ko shawo banne dial baga kenge Abraham ko win mona ma Yecu belar ko ne banne dial baga kenge Yecu Kristo whereby me ramakan ben ge Yecu Kristo tala kante ga me jaga ke Yecu Kristo akar Abraham ko and David me kwala badap dai karga de tawa akar Abraham nyuzo kon gan mara kanda mare ruwaini titi bum gana long ruwaini tini ga sok ka win mona kwala la de gwame win mon ga taye sha ga je ninda makel ka shu kullong shang barodin mena win mona mena batatin krodien batatin karwada ka batatin kanin karun tikizna bar bakel krodin gwada shinin tikizna bakel chiga ta ko buga soga ne bu win mon ba tok bedagna batok bu kwarni Yecu Kristo ben bene diala jishungnu baga benang rolnyal bijishungnu baga bene di jishungnu do shagam ku kono lawlenga nen ka dire dan bene di jishungnu do baga woshinkel ga kuäär ga ninti bas dorkel mi shojo wa kan la diala ci kon gula tare den go mene ba kon moy ka shang long mu ban longa je rolnyal ajen kulela the symbol of those 1000 years bukulo tianga la rundi kizna baro
Chagatai she shak win monte tin Kurunti Kisnabakel Katai she shak win monte tin Kaninda Bakel Kakashang Barod in Churancho long with Shangan Ron Kizabarodian Banao long with Kakusdan Kakurani Shukruso Kel Ronal Katai Le Kusla Bay Kashang longer Bun boot kel kɛnɛ Adam Rekap. So Kajira Mona Eno bro read Kuzancha kon kap ko bom. Eno bro read Kano bibin kapos Ajilla Jamme Koloy de Corado. Eno bitugo Bogoto Kalene Kano take to become Yecu Karaso Ajilla Shar Koloy de Kelo. Mikini Sharko and Buquarocos become Tegdu. Ko bilani jaka ka bino ka sharu ka leo ka loydu ka leo ka shanu ka leo ka teru ka leo chejeda ma force by all mean kuzanta na force kama ne jimek me chukulo mego and then be jukulo ka muide mishi mengni kui gara ni Yecu Kristo ko shi goreje be mushin shi Yecu ko lar ko ne han ba ka pet ka muide jaka baram ma ba ka muide men shalat reitega mishi lane to go ba juku ka mush let ka to go men kula lamu mun kula kan tega men dora ejena kwala lar ko ne la biorga elia but mushi jigra na ga shang shung sawo tek me dora it doesn't cost anything men be tino ne yi men be tin gara won ne shaitan nga na ga tunwan nga na ga yo nga na ga men nga na ga dam nga na ko diala tin but sawo mi ci wong mi ci yakten e godini Yecu Kristo kan de diala na kana talo kala kwarla jammo daga yede biti diala no be ko goj bone lawane ne tala ejen ko largo e boske ye ko yemi ce ben ejen biti ku boza la buku jale jen nyam bi jale jen kor te diala do la ka goj la tala kalo la ka goj la tala kalo ko le ye la ka tala kalo kokos ka shang wona rol nel ten ba je rol nel langa ne te kan langa ne te tin ne ni wona la kan ho wona ga holo wona ga Disneyland wona ga ngunu kan diala Braro do thorgo Facebook cha benga diwo the most expensive hotel bro do tourism you know bigulo nyonna ka Facebook cha ben gwa mereng ba ne ta to to kon dial tin to gi kon dial to lat ka a human hand kan dial ga rubbish tala mo gwa mo kan no ayan ti ga YouTube billion and you are the richest person ke jira mereng ne jana long wi mon gwa me ti ga yo dial ne dial kan dial no ga papers ne begin your life, of course, make comfortable now, but Nikon read a chalar Yecu Kristo. Rega can it riäŋ now. Ko a movie can a jago. Mookan or Peleo Mookan or Jack Catidian can lose. Rega can it test Loshi and attack or run big oh yeah. Cotes lodge to women one man, she didn't as lodge a gorkosa. Jeramala Shago, Shanila Shak, a dobe she Bible larga jawan and a go robishing la Shak. Chugor, Chu share come a balarka quidu. Rain any deal. And show the one, change below. You just go in and can a road moke benet jack, can a moke benet and shanga juwen Ko a jinshik Milarankos, Goro by Yecu Kristo by 9 point. Goro baluskos by 9 point, ko bangalaron and Ramamone, chishing a shangwa. One chinewa, what you are the alchurin moke benet the alenta design, Komukono. Michuga soup can be any dial design because she shaitan and like one men go ran a janene, so check benitaga lat cone and chaper and chabukumukwa. Kungaje, loin any dial chetiang, chetiang a learn. Bokula take a guam white wickaje, a woony, and then buona becano with the law yes sugar and sugar. But Nyamkos, Chijo Jalaramugua. Mim de la chaba pedina the chukuna shakuchana up chukos kagor milaraji can mim de la con go the larger than tanken mim nene tishilu tanken kus indiane la memra laga more baga dedicated to baga come kus to ba mim to baga larga so can mim con taken ga curse can yin wuna bone
goro nene ko shawe ke yen ku Yecu Kristo ku yen represent ko shawe wood ejela wishe gone ke shek ka wi Yecu Kristo which Yecu Kristo kos so ta shek sha shat ke jela lokot ke cha wu cha bala dala wishe so sha shane je ke position to Yecu Kristo teten jen ku kon len go me cha win mon cha me ashak ta Yecu Kristo cha la wi ngone dial wi ronel chu ko do gor ko baran be nyoga shak ko be la wi ngone dial wi mon go me ko ajen ku to widien mugoro en shankos ajen bitene jen sodano ne kon wone bana men ba na ga nyos right kos bi shik be shol bi roy ko bi kwene bi shik be shol bi nyos dub dial no ne ko mi wi jogo shik dan nogaji eno wiro lel ga to shijen bi jako ne be no jin shinu ga shanga men jen be daga confident but to get peace of mind ko sometime mi jang men go bukan to dollar teje o we ken o dong ne mik ti kan galat bi shoda be lok dan bo gor ko men ko ken we are causing them to have sin achang ndir waga ka ko kerun bakon ka kon wonu bakon jog melen men is because yen wonu sha do ko chapel position ya kam yekan yen gor ko ne be na la roy ko chikon khairar and then chimen kon ko follow shikta ta gaje kana wut chira gagat mite ga michi wudale la goro ko ne ejen bo gore ban michi nyozo ne it dia I don't really mind manager malawa I don't really mind then shaitan ba shure goro ne jin wood in shik nyore le ba bible kwene pale and then be gar kun be ga kap be ga nyos ko roy ko and then be roy ko do man be kana ngai mani shanga ko wudi dona be ka roy ko do man be kana ngai this is the only thing we have to do. This story of Zacchaeus, ke shared Zacchaeus me, nije kon along, ke very big lesson. Kata dong da kon ben kejare Yecu Kristo. Ko kan biar kon dia let kon ga, chukus kon be accept ga kel. Because the gorko bu koro dan we radio kenato, radio konato, and then betana me radio shido dan be ku bala da lajen. But sure nene ilar kon no kan ai jala de chine ga bu ban pen, ban ben ga kel, these things cannot happen. Ukwene kama toda chukuda lonyo loy de thuno kama rede ne shawo kamji goro ne bilel bika lathin bika gwet and then ko goro ne no jin bro de loy kos she decision mo gor family she decision mo gor mor she decision mo gor gur she decision mo gor nyumor ke sheg a decision mo goro ne bitog la jin and then binedo ko ken bika no ko kor kajen gwaza me ajen gwaza dongda korwaini konda kon go ngoksen ajen topic ga shalat pan ga tugnin ne ko goro bugan mano kon dial mite garam kan tugnin ne dong michelin kelew shiga mano kon kan gwana kon ci didalong so da kan right ngajen wane dial ngajen tugnin ne but te ga mano kon tungut allow rajamene so shiru den dial lenkane so kan kon no go goro take a din mi de ket go la de jere roza kos ka pane je shisheng lok ben o jajaro la ra kwara ka bla palna kan palne jera mi shin alken pinshak o jajaro la ra kwara ka blosh kun lak yene kalobyak palelet ke shwara ga gur harar ke je yene kalobyak palelet ke shwara ga gur harar ke je riere ro ke je kun riere losh kun kos o shishan kwara tie baye pos Baya la ka short cause Jesus yen go
ba yele ba shur kun gor palenyin wa. Yene kalobya ke yene kalobya ke palaler ke shwara gur biharar ke je. Yene kalobya ke palaler ke shwara gur biharar ke je. Kon pala ke nyin shang jang ne wae me. Ore nerosin kenyin shang jang ne wae me. Yecu kuäär mi wewe ben bakon benang. Wewe ben bakon benang mi shang ronyal. Yene galobya ke palna let ke shwara gur biharar ke je. Yene galobya ke palna let ke shwara gur biharar ke je. Kejen gwas me ade lar kus te slosh ko shite kel kon kangish kona ko ne arwachi shukusa lada ke shed Dhakiyeth news ne je kon gatanda korada red kus keja news ne je kon gatan mitire jangnugo ke ci doro shi ngash ko lengo chawo kan de dial ko pelka berke Yecu Kristo chawo ko bukos beji accept tela ramala gundur ga mishi Yecu Kristo da man lok katala rammi lok koze ko shawa ko no kusne dial long shogarni shogarman kel korade jak ko ramojo no shawa bumutede shebilu take myself back gwatithin whatever kind of sin you're doing rini rodu Yecu Kristo shugang no de nyin wata tala mi bakana nongna kyang no jairo do tin nyin wata Ashang below the shoes ko gujine dialo ko ken who can enjoy but you yourself with your roll on and she in part of it but husband ko nene below the betes merta lat ka ko nene ba poj chiga merta thyak win mon television jackson ta kan wada kana na wiye bu wiye be dit more but bu gwana wiye kana ta then wiye betede then wiye daran wiye gaje tomorrow ko chi Yecu Kristo shelo ko na ngajiro le chai me cha promise ko bane del nangten ka shol rodu ejira mi rodu red Yecu Kristo ko loju kele o rodu deny ka some of the things talat ke ji wejmon karun baji jok o ne kwajeji just because keni gorko o ne betodan be gapal abu would be yakten so shana pal shana korano ko shana jelos losh gwara mungon shungne ku Abraham ku Isaac ku Jacob jin kuäär ko smrong lek lus ko point redor dial gwaden ko nogo shran no je nime ko konji dior gwaden shu gadni Yecu Kristo shu Jacob belu ko kwidwere ko konti gwaden yorne ro pinyamdo ko nogo chine no ko gwaden ko tine ko koy loyde ko pele dior ko ka chaga jiti gwaden re roine diala shaklada ko ngini ne ke news ne duop ko news ne dior ko gwaden ko ne refine yourself ko shole ne re musni dial re dugni dial shi shaitan ne yantin gwadin teje ko deb dial punuga se yen dial shagat ku yantin gwadin shaitan maskwani ler shangyer gak tiel kene dial mano shana palaga kusnas te dial romash kene kwel gwadin kan dial ler mano dom wash kare gan ku gwadin loingar ku gwadin mite garamashol shodo gosne ken dial ajin kwarukus michi Paul michi shoulder jangna ka gwadin ka cheje balada ka aloje khelo gwadin taramana makan shi shol chapal ga kuigan mane dial tin chroy ko michi nyoka khel ko be ga boss ka be ga yob ka be ga nge ka roy nugo karama de ne bewle ngo gwadin tije ko khelo ay ko be khel ga jabo ko be jis ko dial be ka lep ka be ne mies ko be ne roy nu ko dial gwadin be ne ka las roy losh nu ko be tin lamber ray loyda dial gwadin chago jitje mite garama to point ga do al gwate tin ga shir Jesus a point a pol gwadin mite garama te ga shwede me shwede gwadin ka gwaje jawo tel ramado den da lok ajin kuäär ko smlog na dial tejo koy loy do gwadin ko loga
kabne bosre ngwane dial ghost gen dial chago jithie ko shigore roine ko thie dor should Jesus ka baja kam chago pal godin chago ro yor penyamdu ka sagam ka should Yecu Kristo mala kwara inono. So gan mare kam nye mare kejen guasame this jong kon ko because betekel ga ye re doru kun dial be mosh kamal ka be rep kleng roine ka dial titene ko de yen roine kos de yen galen gos ken jen guasamo da kon pekten ka sagame ka roine dial shukoro kos kam kon kos betekel ga ye anda mandun malalet kwarano kos intenial should shala sebit bos shol well ko Australia because to kill you. God bless.